Setu neuze Brivael. Setu neuze. Demat Briva. Demat. Mont a ra? Ya ganit. Mont a ra. Neuze pe oad out? 17. Hag e peseurt klas 'maout? Kentañ S. Ur ger da lâret? Ba bevet Diwan setu. Bevet Diwan, trugarez bras. Demat Yann. Demat. Mont a ra? Ya. Ha neuze pe oad out? Me zo 17 bloaz. 17. Ha peseurt klas 'maout? Me zo e kentañ ez. Ok, ha neuze tremen a rez fenoz? Ya, tout à fait, ya. Ha petra eo fenoz? Ba kanañ a ran gant The Poch. The Poch? Ya, tout à fait. The Poch zo un den pe un dra? Un dra hag un den marteze. Gellout a rafen lavar eo ar skipailh, un tamm droch. Ha n'out ket stressé c'hoazh? Tamm bet. Tamm bet. Ya. Bon bah trugarez bras deoc'h ha kentuch neuze. Ya, kentuch. Neuze Marin hag Enzo, demat. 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 Ha neuze mont a ra? Ya, ya, mat-tre, ya. ya. Ha gant reciproken teorem Pythagoras. Ba ya. Ok. Neuze mal an traoù quoi. Ah ya, ganit. Ba mal an traoù. Ya. Ok, demat. Ok, demat. Petra eo anv? Kat brail. Ha pa oac'h o dañsal soñjet ho peus e Pythagoras? Glenmor dreist-holl, soñj meus eo Glenmor. Glenmor. Hag un tammig e Aristote ivez, mais erfin. Piracta. Ok. Demat Tanguy. Salut. Ur gerig peus evit echuiñ an tarsalen? Hein? Ur gerig peus evit echuiñ an tarsalen? J'ai compris. Kegerus, Keno.